chek pen koila keselamji aputhak siki kipipon. Karti tangka jok Ingtipi chikimo football pathu kachepate kepangchengpon. Jal Jeevan Mission Scheme pen number adarso havar arat atum aphan kejun alang piponbomlo. National Mission Himalaya Studies thihek pen NHMS atum pen patir piponsi Chiti niphai 22 arni lakha 26 Duarbagori constituency parlopon angkang Tijok Langso Hema Ingti arong along chek pen koila keselam aputhak rat atum aphan siki kipipon. Chek abeng feet 3 feet 4 akithi abeng pum 100 achek inghan alongthu along mekai pon nangpo. Laso alongthu along puthot inghan kangther pen vidunsi niphli aphan bilo putangte chek akoila cheplangpo. Laso chek akoila ing hithi kulat along labangke ador ilin along sika 15 an longponpo. Lapen puthot laso akoila abang puthot aduk ikoi ponthulo putangte bojar hithi kulat along abangke sika 40 an ilin ador longponpo. Pini labangso siki pipon along RFRI ascientist Rajiv Kumar, EM abarim Roton Ingti lapen rong asar atum ta chetongdun. Duarbagori angkangpi aphan Joysing Ingti lapen Bhimsom Rongpi atum pensi japonsi nithom apharman rat atum aphan labangso siki piponpo. Hanboka pen Karbi Longri Abirta, Robinson Killing. আয়োজন কৰিছোঁ তিনিদিনীয়া। আৰু এই প্ৰশিক্ষণত 20জন প্ৰশিক্ষাৰ্থীক আৰু প্ৰশিক্ষণ দিবৰ কাৰণে ঠিক কৰা হৈছে। 20জন নহয়, তেখেতসকলৰ 21জন প্ৰশিক্ষাৰ্থী। 21জন প্ৰশিক্ষাৰ্থীয়ে ইতিমধ্যে প্ৰশিক্ষণ ল'বলৈ আৰম্ভ কৰিছে। এই প্ৰশিক্ষণটো আমাৰ আৰম্ভ হৈ গ'ল ইতিমধ্যে। কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব? আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈ গৈছে। আজি 22 তাৰিখৰ পৰা। তিনিদিন। অ, তিনিদিনীয়া প্ৰশিক্ষণটো। আৰু প্ৰথম দিনা মানে কেনেকে বাঁহখিনি কাটি আমি সেই ভাটিটোৰ ভিতৰত ভৰাব লাগে, ভৰাই পেলাই কেনেকে জ্বলাব লাগে সেইখিনি কৰিম। আৰু প্ৰশিক্ষণৰ প্ৰাৰম্ভিক কাৰ্যসূচী হিচাপে প্ৰথমতে আমি এতিয়া এই বাঁহ কটাৰ কামখিনি কৰি আছোঁ। বাঁহ কটাৰ কামখিনি কৰি সেইখিনি জপাৰ কামটো কৰি থকা হৈছে। আৰু পৰ্যায়ক্ৰমে আমি সেইখিনি জ্বলাম, জ্বলাই তাৰ পৰা বাঁহ কয়লা উৎপাদন কৰিম। বাঁহ কয়লা উৎপাদন কৰাৰ পাছত সেইখিনি গুড়ি কৰি আঠাযুক্ত পদাৰ্থৰ লগত মিহলাই কেনেধৰণে ব্ৰিকেটটো প্ৰস্তুত কৰিব লাগে সেইখিনি প্ৰশিক্ষণো আমি দিম। এতিয়া প্ৰথম পৰ্যায়ৰ প্ৰশিক্ষণ হিচাপে এই বাঁহখিনি জপাৰ কামটো আমাৰ আৰম্ভ হৈছে আৰু। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। কয়লা উৎপাদন কৰা আৰু বাঁহ কয়লা উৎপাদন কৰাৰ পাছত এই বাঁহ কয়লাৰ গুড়ি কৰি তাৰ লগত আঠাযুক্ত পদাৰ্থ মিহলাই এটা আমি ব্ৰিকেট প্ৰস্তুত কৰোঁ। সেইটো গোটা এটা বস্তু প্ৰস্তুত কৰোঁ, সেই বস্তুটোক কোৱা হয় ব্ৰিকেট। এই ব্ৰিকেটটো প্ৰস্তুত কৰাৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো হৈছে সেইটো বহুত সময় ধৰি জ্বলে, কাৰণ আমি জানো যে এই বাঁহ কয়লা বহুত পাতল হয়। সেইকাৰণে পাতল হোৱাৰ কাৰণে আমি ব্ৰিকেটটো বনাই পেলাই যদি আমি এইটো জ্বলাওঁ, তেতিয়াহ'লে আমি বহুত সময়ৰ কাৰণে, প্ৰায় 6 ঘণ্টা, 8 ঘণ্টাৰ কাৰণে আমি জ্বলাব পাৰোঁ। আৰু বাঁহ কয়লাৰ বিশেষ এটা গুণ হৈছে কি, ইয়াৰ পৰা ধোঁৱাটো খুব কম ওলায়। গতিকে আমি পৰিৱেশ প্ৰদূষণ মুক্ত হিচাপে আমি এই বস্তুটো জ্বলাব পাৰোঁ। আৰু এই প্ৰকল্পটি ইতিমধ্যে স্থাপন কৰাৰ পাছত যথেষ্টখিনি কাম কৰিছে। ইতিমধ্যে বাঁহ কয়লা উৎপাদনৰ কাম আৰম্ভ হৈছে। আজি আমি এই প্ৰকল্পটি আপোনালোকৰ কাৰণে আগবঢ়াই লগতে আৰু ইয়াত কেনেকে কাম কৰিব লাগে সেই কামখিনি কৰিব। Chiti niphai 22 arni Jaipong Sport Association atum pen patir piponsi karlitang Jakok Ingtipi amen pen football pathu kachepate pangchengpon. Football pathu kachepate kechengsi atum labangke Morning Star Camp Jaipong Academy lapen Karbi Riso Angbong atum pensi pathu chepate ponlo. Morning Star Jaipong Academy atum kangtang lapen kethek muchot ajok Karbi Riso FC atum aphan goal phli thap pon pensi alanglitum chephai ponlo. Labangso football pathu kechengsi kachepate pon along alhi aman pen Rajiv Milik lapen Jaipong Adarsh School Muthanbang Bharat Bik lapen rong asar atum chetongdunsi labangso football pathu chepate ingsamjin pen, labangso football pathu kachepate ingsamjin pen pangchengpon. Sitame chingvai chingsai pensi apor chelang pen apor abang derchet prapchet laso abang ke do-iklo. Labangke nelitum sitame nanglitum aphan diya chohanglo. Puvoiphit sitame derchet prapchet angbong pen kadokave chingvai chingsai pensi ilitum apor chelang pen apor chidi apor chelongsi pini bangso ajai mek derchet pusitame ilitum Karbi Anglong Sport Association a guideline aron atang kethik atengsi ilitum dak Jaipong Sport Association along sitame bangso a-league kachepatepon padopon iklo. Lasi pathek pen pini pi pusi bangso a-sport association ahin pen league kebipon nangkok ma, mate kachepatepon pado nangkok ma, pathek pen aphansi neli than pen ington iklo. Kardom. Lakha 22 Sarupathar constituency parlopon number Adarsh Havar arat atum aphan kejun alang kesung theklong pensi Jal Jeevan Mission thihek pen JJM scheme pen kedamtang Chithi niphai 17 arni pen number Adarsh Havar arat atum aphan kejun alang pipon bomlo. Non amat ke Dharam Bey arong lapen Kangthir Timung arong don 30 apharman aphansi pipon chotlang pusi JJM contractor Nobin Killing ahin pen pachinipon. JJM scheme kejun alang PHE department WSS asai klembangphu Kehai Rongpi, operator Hemari Rongpi lapen Dili Bey atum pen pipon bomlo. Number Adarsh Havar, Phokent Lekthe arong, Kanbor Terang arong, Vophong Rongphar arong, Sarthe Killing arong, Ser Ingti arong, Sim Ronghang arong, Sarthe Rongpi arong lapen Ronghamphar arong apharman kejun alang non pipon pelang. Lasi number Adarsh Havar arat atum aphan PHE department WSS pen kejun alang prapjin pen kepale ponji aphansi sodak pen kepachinipon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta.